El polo ha estado más caliente de lo normal. Y segundo, el Ecuador ha estado más frío de lo normal, porque veníamos de un episodio de niña en el Pacífico, y cuando hay niña, la zona ecuatorial se enfría bastante. ¿Qué ocurría? Que el contraste térmico se ha hecho muy bajo y lo que ha hecho que este invierno pasado pues el chorro apenas bajara de latitud. ¿Vale? Además hay una correlación bastante buena entre la latitud que alcanza el chorro y la diferencia de temperaturas entre el polo y el Ecuador. Entonces, como digo, la corriente del chorro es la encargada de mover los centros de bajas presiones, ¿vale? Y las ondulaciones que aparecen en la corriente del chorro es lo que se llaman ondas planetarias o ondas de Rossby, ¿vale? Que ahora explicaremos un poquito el origen, ¿vale? Y la propagación de dichas ondas. Entonces, el señorito que estudió las ondas de Rossby, evidentemente, o que las ondas planetarias, Carl Gustav Rossby, fue un meteorólogo sueco. En la zona de Escandinavia, la verdad que hay mucha escuela con el tema de la meteorología, el tema de la escuela noruega. Bueno, entonces Rossby era sueco, ¿vale? También sacó la nacionalidad americana, pues estuvo también en Estados Unidos. Y fue el primero que estudió los movimientos atmosféricos a gran escala, ¿vale? Y para ello utilizó la dinámica de fluidos, ¿vale? Entonces, las ondas de Rossby o las ondulaciones que aparecen en la corriente en chorro, ¿por qué aparecen? Pues se deben fundamentalmente a cuando interactúa la corriente en chorro con una gran cadena montañosa, ¿vale? Entonces, ¿qué cadenas montañosas tenemos en el hemisferio norte? Tenemos las montañas rocosas y el Himalaya, y son las dos fundamentalmente zonas generadoras de ondas planetarias, ¿vale? También las ondas planetarias se pueden originar por los contrastes tierra-océano. Una zona también donde se forman ondas es en la zona de Terranova, debido al gran contraste térmico que hay en esa zona, porque baja la corriente de Groenlandia, bueno, choca con la corriente del Golfo, y también en la zona del norte de Japón, donde choca la corriente cálida del Kuroshio con la que viene del norte también, ¿vale? Entonces Rossby se encargó de estudiar estas ondas. El desarrollo matemático no voy a decir nada, simplemente solo hay una fórmula en toda la presentación y os explicaré despacio en qué consiste. Entonces estas ondas planetarias, una vez se generan, lo que hacen es desplazarse, ¿vale? ¿Hacia dónde? Generalmente se desplazan hacia el oeste, ¿vale? Entonces las ondas se desplazan hacia el oeste, es decir, de forma retrógrada, ¿vale? Respecto al flujo, al viento que hay en altura, al viento predominante en altura, ¿vale? Y esta velocidad que tienen las ondas depende de la longitud de onda que tengan y de la velocidad del flujo, ¿vale? Del viento a 500 hectopascales se suele utilizar. Entonces, esta es la única fórmula que hay en toda la presentación. Y lo único que quiere decir que tenemos la velocidad a la que se desplaza una onda planetaria depende de dos términos. Uno, esto de aquí, que es el viento medio del flujo, el flujo zonal medio, ¿vale? Este es el viento, por ejemplo, a 500 hectopascales. Pues, yo que sé, puedes coger en el hemisferio norte, pues por ejemplo, para la latitud de Madrid son unos 20 metros por segundo de media más o menos para el mes de enero. Y aquí hay un término que está restando y que, como vemos, aquí hay varias cositas. Bueno, abajo está el 4pi cuadrado, que bueno, lo único que hacéis no tiene mucha influencia. Esta beta, esto es, mide lo que varía la fuerza de Coriolis con la latitud, ¿vale? O el parámetro de Coriolis con la latitud. La fuerza de Coriolis se dice que es una fuerza de inercia porque aparecen solo en sistemas donde hay rotación, ¿vale? Entonces la fuerza de Coriolis es la que se encarga de desviar las masas de aire cuando ascienden desde el ecuador y se desplazan hacia los polos, es lo que hace que se desvíen hacia la derecha, ¿vale? Es lo único, es una fuerza de inercia. Y bueno, en realidad se puede tomar casi como una constante. Y esta lambda es la longitud de onda. Entonces, del balance entre el viento y en realidad la longitud de onda al cuadrado, sacaremos la velocidad de la onda. Si esto es positivo, la onda se desplaza hacia el este, y si es negativo, que es lo que suele salir, se desplaza hacia el oeste, es decir, de forma retrógrada, ¿vale? Y si sale cero, la onda no se mueve y tenemos lo que se llama una situación de bloqueo, ¿vale? Que es una cosa que hemos tenido este invierno bastante. Se llama bloqueo de los malos. Entonces, como digo, existe una longitud de onda para la cual la velocidad de desplazamiento es cero, es decir, la onda no se mueve y aparece lo que digo, una situación de bloqueo, ¿vale? Que es cuando una dorsal, por ejemplo, está encima de la península y vemos que la dorsal no se mueve. Simplemente por eso, es porque la velocidad a la que se mueve el flujo es contrarresta el otro término de la longitud de onda al cuadrado dividido por 4pi, etc.
Entonces, cuanto mayor es la velocidad del flujo, evidentemente cuanto mayor sea este término, mayor tiene que ser la longitud de onda para que esto salga a cero, ¿vale? Entonces, digamos que las ondas de bloqueo, cuando hay un chorro muy fuerte, con vientos muy fuertes, ¿vale? Y vemos que las ondas no se mueven, es porque tienen una longitud de onda muy grande, ¿vale? Simplemente es eso. Entonces, y luego el número de ondas de Rossby que aparece, pues puede haber a veces 1, 2, 3, oscila entre 2 y 5 o 6. 2 es cuando el chorro está muy zonal, que apenas se ondula y las ondas son muy largas, ¿vale? Y 5 o 6, incluso a veces pueden aparecer más cuando el chorro está muy ondulado, ¿vale? Entonces aquí, ¿qué pasa? Aquí, por ejemplo, esto es un mapa, un geopotencial a 500 y se pueden ver varias ondas. Tenemos aquí una, aquí hay otra, aquí hay otra, aquí hay otra y aquí hay otra. Aquí en este caso tenemos 1, 2, 3, 4, tenemos 5. ¿Vale? Entonces, bueno, sabéis que cuando la onda hacia abajo son vaguadas y cuando van hacia arriba son dorsales, ¿vale? Entonces aquí tenemos varias ondas. Este es un ejemplo. ¿Qué ocurre con las ondas? Estas ondas, una vez se generan, pues por las montañas rocosas o el Himalaya, se propagan. Y a la vez que se propagan, ¿vale? Pueden cambiar su forma, se pueden amplificar, se pueden ir perdiendo amplitud, pueden debilitarse. Entonces esto es el ciclo normal que ocurre, que tiene una duración de unas 6, 8 semanas, depende, ¿vale? Que se pasa de una situación en la que el chorro está prácticamente de oeste a este, con a lo mejor una o dos ondas muy largas, muy grandes. Entonces el chorro se va ondulando poco a poco, van apareciendo las ondas planetarias, ¿vale? Cada vez se va ondulando más, y hay un momento que si se ondula mucho, se llega hasta romper, ¿vale? Entonces las masas de aire frío que se descuelgan forman gotas, gotas frías, no me gusta el término, para eso llamarlo danas o borrascas frías aisladas, y si se aísla la masa de aire cálido, pues se forman anticiclones, burbujas de aire cálido o anticiclones aislados, ¿vale? Entonces el ciclo completo dura unas 6 8 semanas. Esto luego se vuelve otra vez a la situación aquí y vuelve a empezar, ¿vale? Entonces, ¿qué ocurre? Hemos hablado de las ondas planetarias, cómo se forman, cómo interactúa el chorro con los relieves, y hemos hablado de cómo se propagan, pero en la troposfera. ¿Qué ocurre con las ondas planetarias? Que a veces también se propagan hacia arriba, ¿vale? No siempre. Entonces, para hablar un poquito de cómo es la propagación hacia arriba y en qué consiste, hay que hablar un poquito de las condiciones que hay en la estratosfera. La estratosfera, como muchos sabréis, es la capa que está por encima de la troposfera, va desde los 12 hasta los 50 kilómetros, más o menos,